Ngaithlatuhai popo, in rengin chibai ka buk cheu. Vawisun hi tarik ni 23 January 2025 a ni a. Vawisun hi Muolkhawpui ṭhalaihai ta ding chun ni lawmum le ni ropui tak el a nih. Chun vawisun hi Pyramid Production House a kum ngana 5th anniversary hmang a ni bawk ding a na. Haflong Lake, Tularam Amphitheatre, Haflong Lake-a khin hmun mawi tak el siemin a um a. Chu lai hmuna chun Pyramid Production House a kum ngana lawmna hmang an ta. Chu le a inzawm chun music video Pu Lalneilawm inbuonin ei phuok I Love Muolkhawpui ti music video khawm release a ni ding a na. Chuonghai chu short video highlight ei hung suklang ding a na. Chun Pu Lalneilawm hi interview inpawlpuinahai khawm hang nei tum ei ta. Chuonghai khawm chu ngaithlakna hang nei ei ta. Chun music video hi Upa T Nicholas Thiek-in release-na hung nei ding a na. Pathien kuoma ṭawngṭaina hung neiin chuongchun hun ser hmang ding a na. A bik takin I Love Muolkhawpui ti music video 2024-a Pu Lalneilawmin a phuok le a buotsai thei ang tawpin tul le poimawhai popo, sengsohai popo Pyramid Production House-in a buoipui pek vawng a, chuonghai khawm chu inpawlpuina hin ei ngaithlak ding a na. Chipchier takin a tawp chen ṭhahnemngai taka mi lo thlir pek zing dingin ngaina takin kong fiel hmasa cheu ni raw se. A hmasan hotupa, i hming indik tak kha ka lo hril suol ni khawma mi hang hril pek la ṭha ka ti. Aw, ka hming indik tak chu Lalneilawm Inbuon a nih. Aw. Nakie ta ei zuk suklang, Cachar Hills Tribe Synod hnuoia khan choir conductor sin kha i lo thaw ti kha i hriet dan lei khan ei hril chawt a. Kha chieng lemin mi lang hril pek hmasa ding a ni aw, nangni i choir in inṭhuoi dan naw. Khanghai khawm kha mi tam tak khawmin an zuk hriet nuom ei zuk ring lei khan. Lawm a um a. Pathien malsawmna ka dong a, kum 2010 a inthok khan Synod Choir zaipawla hin ka hang lut ve a, phut tak chun a bass-a hin ka hang ṭhang hmasa phawt a. Khang khan hun hung fe pei khan, music video hai hung siem thei ding khan kan hung um a. A ṭhuoitu, a conductor khan an mi hung ruot le an tuok a. Synod-in choir iemani chen a lo nei ta. Ana chu music video hai an la nei ngai naw a, kan la nei ngai naw a. Kha khan kei ka vang nei am ti ding, Pathien remruot am ti ding, ka ṭam hun tak le khan an tuok a, music video hai kan hung siem a. Khang khan conductor kha 2000, ka hriet suol naw chun 2012 a inthok khan ka hung thaw ṭan niin ka hriet a. Chuongchun hun hung fe peiin tukum kha ka ṭam tawpna, Synod Choir-a ka ṭam tawpna chu a ni ti kha ka lo suk. A ṭha, a naw le, I Love Muolkhawpui ti kha mi tam takin an hriet nuom ding a na, chu hma chun solfa tieng panghai khawm hi lo thiem em em a, ieng chen am solfa tieng pang hi i thiemna chen kha mi zuk hril pek la ṭha ka ti. Solfa hi a phut chun thiem thei bek bek lo hi ka na. Ka rawl hi khui muong deu hin a insang thei lo, inhnuoi thei lo na chu. Ka thaw, solfa ka thaw, ka thawna zar khan ka rawl khawm a hung ṭha pei a. Chu chun junior le elementary chen hi, intermediate chen kha keini Ngaibantlang Presbytery hnuoi hin ka zo a. Chu Pathien zarin, thiemna insang lemhai khawm kha ei hung beisei pei ta lei khan, ei hung thaw thei pei ta lei khan, tiin ruol ṭha iemani zat hai le kan inchuk a. Chu chu diploma hai, matric hai, chun certificates of examiner rights hai chen kha nei thei dingin ka hung um a. Ka vang nei khawp el a, chu chu Tonic Solfa College of Music London hnuoia inthokin hi hi certificate hi kan dong a. Ka tlangval lai tin la, taksa tak chu naupang ei nia chu nuhmei hai lo nei ta. Ka tlangval lai nek khan nuhmei nau le te ka nei hnung hin ka pu nasa a, ka nuhmeiin a mi ṭhangpui nasa bawk leiin, nau le te le inkat nawk hnunga, diploma hai khawm ka hung zo pei a na, matric hai, certificates of examiner rights hai chen kha Pathien zarin ka hung nei phak ta ni. An hieng ang certificate pe fie ngat dong thei hi eini mi ei la tam naw a. Ei hriet china khawm maw, ei la tam naw a. A ropui em em a nih. Pathienin malsawmna ṭha tak a pek a leiin. Hma tieng pei khawm ditsakna hieng neka mihai ta dinga malsawmna an pei ding khan ditsakna ei inhlan che ni sien la. Awle, thupui hang lut chawt tel ta ngei ti maw. I Love Muolkhawpui ti kha nangin i phuok ngei a nih a. Iengtin am i hung phuok a, ieng lungril i nei am, ieng vision am i nei maw? Phuoktupa i ni lei khan i lo hmathlir dan hai, khang hai kha chipchier deu khan Muolkhawpui ṭhalai, ṭhalai chau ni loin nu le pa khawmin an hriet nuom ei ding lei khan. Hi Pathien malsawmna ei donga Muolhoi khuo chu ei ṭhenawm khuohai le hi lai eini district sunga ding chun khuo lien tak a nih a. Chun in khawm a tamna tak le mihriem cheng tamna tak hmun khawm chu a nih a. A hla ka hang lut hmain, a hmain tawite thil hril nuom ka nei a. Chu chu Muolhoi mi ka nih hang ti hi insuong um em em a. A san chu Pathien malsawmna ei dong a, a Muolhoi khuo a tlangval a nunghak, pitar putar hai, nu le pa hai khawm ni hai sien la, hmun tin ram tina ei fe hai hin ei um dan le ei khawsak dan hai hi mi'n an mi en hin inchuk ding hi tam tak mi'n an hmu ve niin ka hriet a. Eini Muolhoi khuo sung khawsak dan el khawm hi ei kawl vela um hai hin an mi inchuk nasa hle a. Chu chun sumdawngna kawng khawm ni sien la, fak le dawn kawng khawm ni sien la, Muolhoi in iengkim ei hmu thei vawng a. Hma ei sawn nasa, ei inṭhang lien nasa a nih. Chu chu el khela, kei ka mimal tak khawmin ni sien la, hmun danga hai ka fe chang hai khawm hin, nun dan mawi lo le, khawsak dan mawi lo le, ṭawng mawi lo hai kha lungawi nawna ding neu neu, khuol inzin chang hai hin lo um hlak sien la khawm, ama hi Muolhoi mi ni hang tia, a khuo hming suksiet thei ding hiel khawpa lo um theina ding hmun hai khawm khan ei insum ṭawk ṭawk a ni chu. Kha kha iem a na san i ti chun ei khuo kha ei hmangai, ei lunginsiet, a hming siet ding ei phal naw leiin a. Chu el khela ringtu ei ni lei khan um dan hai kha chu inhril rawn ngai loin ei hriet sa kha hung nia. Chu chun hi hi hla hung suok dan tak hi Muolhoi MVC tingin Muolhoi Village Council-in Platinum Jubilee hmang dinga nasa taka an buotsai ka hang hriet khan, ka lungril ngaituona hung lut chu, la upa naw inla khawm ei pi le pu lo liem ta hai, lo fe ta hai, an khawsak dan hai, an um dan hai, an nun dan hai le thil ṭha an lo thaw hai po po kha mitthla a hung inlang zung zung a ni chu ti. Chu chu lei chun ka lungril ngaituona han thu tam tak a hung lut a. Khawvel hung inṭhang peiin, ṭhangthar hai hung ṭhang lien peiin, hun hung fe pei hin, pi le pu tlawmngaina le an taimakna, an felna le pansak panthlang, mani tuolbawm hai an lo inhmangai zie hai mitthla a cham zing kha, lungrila hung cham zing kha ka hung ziek suok pei a. Ka lungril a thi thei ta naw lei khan. Tuhin ṭhangthar hai khawmin ei hung sunzawm pei niin ka hriet a. Pansak panthlang a hlum a al inpurtawn hnam ei na. A harsa hai inṭhangpui. Khang khan a nei hai khawm ṭhangpui, a ṭulna inṭhangpui hnam hi ei lo nia. A khuo reng reng khawm hin mani tuolbawm hai lunginsimi le ṭhangpui an ngai changa hang ṭhangpui hlak hi ei ni lei hin. Khang hai ka lungrila hung um a, siet ni ṭhat ni hai khawm nunghak tlangval hai tlawmngaina hai hang hmu hin Muolhoia thi khawm kha mi ṭhen tam takin khaw dang haiin Muolhoia thi lang aw ti kha an nuom hiel hlak a ni chu. Chuong ang chun ei khuo hi mi'n an ngaina a. Chu khela khuolzin mi hai khawmin zan khat chau hang cham ding khawm ni hai sien la, cham sawng el an nuom hlak a. A ṭhalai hai, a nunghak tlangval hai, an pawlai tin thiemna tieng khawm ni sien la, khang ang khan ei hung inṭhang lien pei hi ka lungrila hin, ka hmangai Muolkhawpui ti hi kan sir naw ni ti hi ka lungrila khan a hung um lei khan, thu tam tak ka lungrila hung um hai kha hla in ka hung ziek suok el ta a nih. Aw, aw, aw. A ropui taluo. Hla kha chuong chun hung ziek suok ta. Chutaka chun music video hai chu a hau an tak nasa ni maw? Ni e. Chanchin ei lo hriet dana chun Pyramid Production House inhmelhrietna hai an nei a. A promote-na ding khan an ṭhangpui a nih ti hai dam kha. Kha lei khan chieng deu hlek khan nang khan iengtin am a nih, nangnin i dawr am, annin an hung dawr che am? Khang lai vel tak hai khawm kha maw? In hmalak dan kha fe deu khan nang hril pek nawk la. Aw, ṭha e. MVC in Platinum Jubilee hmang dinga an singsa mup mup lai fundraise an thaw a, CHC Khawthlang Hall-a khin. Khang lai khan kei khawm ka hang fe ve a, ka hang en ve a. Hi Pyramid Production founder James Thiek khi kan hmupui a. Chu hla le rimawia ka hmalak dan hai ram tin kan titi tlangna khan, kan zuk inhmua kan zuk hrilna khan, Platinum Jubilee ei hmang ding khawm a ni bawk le, Ka Hmangai Muolkhawpui ti hla hi ka lungrila um khawp el a, ka lo ziek ve a ti thu ka hril an le khan, ama chun taksa taka pute pute mi ti hlak a. Fel khawp el a, bengvar bawk. Chuong ni chun a ṭha ta lo pute, keiin Pyramid Production hmingin, production house hmingin produce ka ta, sum a ṭul ang ang khawm ni sien la, thaw vawng kan ti tia. Chu chun ka lungrila hi hla hi sak suok dan ding hai kha, ka lungrila dream um am ei ti ding, ka lo vision am ei ti ding kha ka hril an ta chu. Muolhoia ei hla sak thiem hai po po hin hla pakhat khawm hi a ruolin an la sak naw a. Ei musician hai po po khawm hi a ruolin an play-na hi ka la hmu naw a. Chu chu lei chun, hi hla hi Muolhoia hla sak thiem ei nei hai po po, a gospel khawm ni sien, lengzem khawm chun love song hai, a dang dang khawm ni hai sien la, hi sak hai po po hin inthuruol takin hi hla hi rem hai sien la tia ka lungrila a lien a. Chu chun Muolhoi khawm musician tam tak ei nei a, guitarist ṭha tak tak khawm ei nei a, chun drummer khawm ei nei a, chun bassist hai khawm le keyboard thiem hai khawm ei nei a. Hieng hai po po hi ṭhangkhawma siem kha ka lungrila ni ti thu ka hril khan. Ṭha ta lo, hung bei la, hung thaw la, kei khawmin hung support zing ka che a, a finance le a dang dang hai a. Fak le dawn khawm ni sien la, fe le hungna motor hai khawm ni sien la, ṭul ang ang ka thaw ding ni raw se hung tia. Chu chu an thawk chun Pyramid Production House le khan kan hung indawrna kha. Keiin ka va dawr khawm ni chuong lovin, anin mi hung dawr khawm ni chuong lovin, kha kha nga ka hmalak tum lungrila ka nei, ma kha chun hawphur um tak chu ni ni chu. Chu chu thu chu kan hril velna khan, a nuom le nuom ang deu khan kan intuok ta ni chu. Anni khawm an lunglak zawng tak a lo ni ve. A lo ni a, aw. Pathienin rem a mi hung ruot pek niin ka hriet tlat a ni chu ti. Pyramid Production House khawma hma hung lakpui ṭan ta che a. Annawleh, nakie dai zuk hril ang khan music arrangement hai dam kha hau an tak a ni maw. Instruments hai khawm kha ṭha tak tak kha lo ṭul ve a. Aw, ni e. Chun ei hril lai lai, choir khawm an participate sa ti kha, ri ei lo hriet dan a na. Iengtin am mi thaw a, iengtin am choir hai khawm chu tu choir am i hmang a, music arrangement hai khawm chu iengtin am i thaw a ti kha maw. Hriet nuom a um lei. Ṭha e. A hla hi, a thluk hi ka nei sa tin la, a thluk ka lo siem sa na, a chord hai le iengkim kha fel fai takin ka lo sie a, ka lo siem a. Chu chu ka lungril ngaituona hung inlang hmasa tak chu Muolhoi hin talent ṭha tak tak nei ei um a, ei talent hmang suokna ding um bar, um chuong lo maw. Hieng ang hi iemani zat hi ei um a. Tuta music video khan Muolhoi hin hnam ut thiem hi ei lo um tam rak naw a. Hnam ut thiem em em el ka hmu um a. Pu Rohnun Ngente khu. Hna hi a bau a sie a, chel lo khawmin a mut thei a ni chu. Chu tawp chun a thiem khawp el a, kha kha a thiemna kha ka ngaituo a, hi music video hin ṭhang sien la. A hla thluk a awm tawk kha khawsawt um deuin a bul tieng hin an ṭan nan mi mut pek sien la ti kha ka lungril ngaituona hung um a, chu chu ama am kan fiel khan a lo phur khawp el a. Chuong chun hlado khawm ni chuong lo na chu, i mi ti ding. Ei ṭawng thiemna hin a dai nuom ti, huizam insam ang deu, hlado ang deu khan. I hang inhrawk deu a, a hang insam ding thu kha iemani zat kha ka ziek dawk a. Chu chu Pu Rallinkungin hnesaw takin mi hung thaw pek nawk a. Kha kha a bul tienga mi na. Chu chun a lailung lai khan pasal ruolin hienga lo dam lawm an ko an fiel chang hin hla an hang sak dul dul ang chi deu kha ka lungril mitthla hung inlang a, kha ang khan hla pakhat, kha kha hla kha a bul tieng pang khan kha arrangement kha ka hang siem a. Darkhuong khawm inri bawk sien la ka ti a. Chu chun drums inzui sien la, music dang la um loin kha pasal ruol thafan inlak a hang sak a, hang khek dul dul chi kha ka hang buotsai a. A music arrangement kan hung ṭanna khu ka ruolpa Solomon Zote khu studio nei ve a. Ama studio khun music arrangement iengkim kha kan thun vawng a. Chun ama inpekna khu a ropui ka ti taluo a, iengtik lai khawm ka hman naw mi ti pek ṭhak lo ni chu. Ka hun nei ang ang le kan musician dang dang hai kan hun nei ang ang khan kan hang fe khawm a. Chun ruol ṭha ṭhen ṭhenin, insawl tang an ti, ar lo but ro dam an ti, ar but dam kha kan fak a, khang khan kan thaw a. A nuhai chen, chung chen khawm lawmthu ka hril nuom a nih. Chun guitarist hai hi Pu Zeptha hai, Hornbill hai chen khawm Best Guitarist Award hmu phak. Chun ka ruolpa Solomon khawm ni sien a dui bik lo. Khang khan, ṭhangkhawm khan, a bass fe dan ding, drums fe dan ding, programming hai, iengkim guitar hai kha kan per lut vong a. Ama khun arrangement kan thaw a, music arrangement kan thaw kha, Aizawl-a kan thawn a. Kings and Prophet haiin mastering, mixing mastering kha mawi deuin an mi hung thaw pek a nih. Zaipawl kha, zaipawl hung suok nawk dan kha. Choir tieng kha maw? Choir kha. Ka lungrila a thunawn tak kha, zaipawlin pui deuin hung rem hai sien la ti kha ka lungrila um an chu. Muolhoi hin hla sak thiem khawm tam tak ei lo um a, chuonga malzai a, a mal te te a, hang sawr ding chun la ni bek chuong lo na chu zaipawl ta dinga rawl ṭha em em, zaipawl sak thiem em em khan lo um ve a. Ka hmu hai po le ka hriet hai po hi a kohran dungzui khan, kohrana inhmang deu deu hai le fel deu deu hai kha ka hang select phur a. Chuong hai chu ka hang fiel hai kha anni khawm kha ka ring nek khan an lo phur khawp el a, an tha fan khawp el a. Chuong chun mi 22 vel kha zaipawl member ding kha kei ka mimalin ka hang select el a. Chu chu ka select hai chu a hla an sak ding kha WhatsApp group kan siemna khan a bass, alto, tenor hai kha, soprano hai kha ka sak vong a ka thawn a. An lo inchuk vong a, an inhmuna, an inseng hai khan. Chu chun hi HSA building-a khun voi khat ka enpui a, voi khat voi hni ka enpui a. Chu chun recording kan thaw el a nih. Recording hi ei unau Sungpizanga, Seitinthang Haulai, Zozam Studio neitu, saw Zozam Studio sawn recording hai kan thaw a. Pathien zarin tlung takin kan hung zo thei kan nih ti. Chun nakie ta, Hnamut ti hai, Darkhuang, Zamluang ei ti ding kha ngai um kha. Ei tradition, ei culture hai hung halna a ni bawk le maw. A kha a suk ropui pakhat a ni ngei. Hnam a humhaltu ropui tak a hung ni ve a nih. Artist hai le cast hai maw. Khang hai kha tu tu ham an na, iengtin am i thaw a, iengtin am arrangement khang hai kha. Hmar artist ṭha tak tak ei nei a, khang hai khawm kha i hmang te hriet lei khan. Chieng lem khan i lo hmang hai kha nang suklang pek nawk la. Music video-a various artist tiin, Muolhoia ei hla sak thiem hai po po ei hang hmang deu vong chu nia. Tulaia inlar deu deu hai ei hang hmang hai chu. Pasal tieng panga Bilal Sanglien inbuon. Mortimer Zote. Chu chun 15 Leaves tiin an hriet lar deu a, Lalringlien. Ana, chu chun Jeff Lalthutiem le Kaleba, chu chun 444 hai an frontman, Samuel Tuolor, pasal tieng khang hai kha ka hmang a, an ṭhang a. Chu chun nuhmei tieng panga hin Kalmawi Zo, chu chun Rose Purulte, Grace Keivom, Iris Bunglung, chu chun Zedidia Zote, chu chun Laldampui Pena, Angela Zote le Nunghak Lalrovel hai an nih. Hmar artist, top singer deu vong an na. Entu hai mit khawm a tlai hle ei ring an. An hne saw hle ni an sak. Ṭha ta lo lo. Shooting hai khawm kha tu thu a sam hle an ti a. Chu ruol ruol chun inthuomna tieng khawm kha. Khang ang kha i ur vieu a ni ti kha i hriet a lawm um a. Mi tam tak khawmin kha kha an en nuomna san le an thafanpuina ni nei hriet bawk lei khan. Khang hai vel kha shooting le costume ei ti ding maw khang hai kha. Iengtin tin am in thaw a, khawlai hmun am shooting hai in thaw a ti hai kha. Hriet nuom a um lei khan. Shooting khawm hi an tak khawp el a, a phut takin a choir hai le, a musician hai le, a renga zaipawl, artist hai le, hmun khata um vonga hang thaw kha ei tum a. Chu chu, chuong ang chun kan hang ri ruonga khu, PMS Higher Secondary School dinga an ri ruong deu, Dinthara khun compound lien deu um a, field ei nei khu. Khu khu lai khun stage kan siem a. Chuong chun light le sound hai kha Pu Satminthang ta kan haw a. Chu chun a thuomhnaw hai guitar em hai khawm a ṭha thei khawp el a, khang hai po po kha a min hmangtir phal a. Arrangement hai iengkim kha kan hang thaw a, shooting ding khan. Suna inthawk khan sin kan thaw a nih. Chu chu hi huna ding hi tiin producer pa khawm an ruoi hung ṭhe a. Kha laia sin mi thawpui hai, a video a ṭhang ding nak nak, a choir a ṭhang ding nak nak hai kha an fel khawp el a, midang ruoi naw mei nei nei thaw vawng ding nin ten tha fan khan. Khang khan stage hai kan siem a, ruoi khawm kha zan tieng kan ṭhe nghe nghe ni chu. Kha khan a bukpuia mi kha voi khat kan zo a. Chu chu zo a kha kha lai hmuna khan a thei naw ding kha i hla sak thiem iemani zat kha hmun danga program lo nei dam khan lo um leiin a hranpain kha kha lai hmuna bawk khan iemani zat kha zana shooting kan la thaw nawk a. Chu chun a hma tienga pasal haiin zamluong an vuok le, darkhuong an vuok le, drum solo na hai kha a hranpain kan la shoot nawk a. Chu chun HSA Cultural Troupe khawm kha, ei hnam lam khawm kha inlang ve sien la ka nuom lei khan, kha kha lai hmuna khan, field a khan, suna khan kan lam tir a. Khang khan a video hai kan lo shoot a. Chu chu khela, kha zana kan shoot kha, i smoke hai kan hang hmang, light hai kan hang hmang kha, duthusam naw deu niin ka hriet lei khan, a zaipawl hai khan hmel an lang chieng ṭha bek thei ta naw lei khan, zan a ni bawk le light kha, kan hmang kha an dik naw lem a. Chu chu Semkhor Cottage an ti a. Khuva, di zung ei ti la di ang a na. Vadung kawla khun. Semkhor Cottage a um a, resort ang deuin. Khu lai hmuna khun choir hai po kha, anni part po kha, a hranin ka la zu shoot pui nawk a ni chu. Chu chun, ei hla sak thiem a dang dang hai, khuolinzin hung tlung remchang kan lo inchawkna khan khi Pu Lalsawmdawl, Pu Dawlte hai in chunga khin, iemani zat kha shooting kan lang thaw nawk a, shooting nei hmun dang danga khang khan kan thaw, cameraman pa khawm a sawl khawp el a, a lo fel khawp el a tlangval John Gangte hi, patient a nei ṭha, kan pak khawp el a nih, ama teirei peina lei le, zaipawl hai khawm ni sien la, artist hai khawm ni sien la, anni hai renga ṭhangkhawm theina khan, ei la hung zo thei a ni chu. Chun a music video khan hnam thuom ei urna kha, hnam thuom ka hung urna san kha ka hril nuom chu. Changkangna, changkangna ei ti hi, ei changkangna hi eini nei lel a niin ka hriet a ni chu. Sakhuona khawm hin ei changkangna ei hang hmang pei a, Pathien thlarau nekin a mawi lem tieng pang kha ei fe a, Pathien dit dan nek khan, eini in ṭha ding awma ei hriet ei thaw pa kha, a ṭha dingin ei ngaina kha ei hung nei ta ni chu. Chuongchun Pathien thlarau khawm kha eini'n ei control am a ni aw ti hi a kar chang hin, a um vang vang niin an lang hlak a. Ei changkangna khan ei sakhuona khawm mi chawk buoi a. Thuhrilhai khawm limit vawng an ta chu. Inkhawm ei fe khawm hin, ka lang hril sa nuom met a maw, hotupa. Aw, ṭha, ṭha. Inkhawm ei fe khawm hin Pathien chibai buk dinga fe ei ni chun Pathien dit dan kha a poimaw tak kha a na. Hla ei hang sak sawt le khawm hin a lo inhmu rei um hlak. Thuhril sawt a lo um khawm hin a lo inhmu rei um hlak a ni chu. Mi tam tak hai chun, hnam tam tak hai le ze dang dang hai chun, an hnam thil hai hi an hlut sak em em a ni chu. Entirna mei mei a, hnam ṭhenkhat chu lum lai khawm ni sien la puon phawk an hnam puon an sil el a ni chu. Khang kha eini chu ei thaw ta naw a, ei hung suk hmasawn, ei hung suk hmasawn pei a. Thangsuo puon sil tlangval hmu ding an vang ta khawp el. Khang khan ei hnam thil hi ei suk lar hi poimaw ni chu. Ti kha ka lungril ngaituona a um a, hi music video hin chu chu, zakuo thuomhnaw brand tak tak ei nei taluo, saw ding ei nei hau taluo, a na chu hienghai hi ni lovin ei hnam thil inlang rawn sien a ti kha ka lungril ngaituona a lien lei khan. Hi hi hnam thuom kha kong urpui hle el a ni chu ka thei tawpin. Tulai chu western tieng pang khai khawm maw, ei hung ur taluo deu ta maw ni ti dingin a um a. Ṭha khawp el tuta music video tuta insiemna hin. En nuom a um hle ding a nih. Lo thlirtuhai music video lo en taphawt hai kha chu insir naw hle ang in ti ti kha ei lang suklang sa ni sien la. Aw, chun hotupa, kha lai tak khan a hnam thuom ei hung thaw hai po po kha, lung a bi zan naw el thei, inthuom dan indik tak kha a lo ni naw pal el thei, amiruokchu ei thil tum tak chu ei hnam puon kha Suklang ṭeu kha ei nuom a. Hang ur hle kha ei hang nuom leia kha, hang thawna inthuom dan hai kha, a ṭhen kekawr chunga puon lo bi hai khawm an lo um hlak a. Khang vel hai khawm kha, hieng hi a ni ding a ni naw ti tieng kha ni lovin, a puon reng reng kha, ei sung a ni, ei hnam puon kha ti kha maw. Hung suklang nuomna ni chu. Ka Hmangai Muolkhawpui ti music video kan release tum bawk a, chu chu, ka hriet suol naw chun kan produce chena ding chun a bei music video 22-na ni ta. Chun, hi program hi Mizoram a inthokin hlasak thiem, artist thiem tak tak hai kan hang inchah tlak a. Chuonghai chu Home, Mary Dongi, Latei, Liangfela le Lilzo an nih a. Kan insingsa angin mipui khawma an mi lo hlutsak pek a, kan lawm hle a. A chu ruol ruol chun thil pakhat kan hril nuom chu, hi kan thil thawna san tak chu, Pyramid Production kan inṭanna san tak chu, music video hai chau ni loin events hai, hieng events hi neka events lien tak tak khawm kan lo hung thaw ding a nih a. Chun, pakhatna ding chun tam tak artist ei nih a, thil hlasak thiem an naw leh, lemchang thiem hai, showcase hang nuom hai sien la, tam takin an showcase thei ngai naw an talent hai. Khanghai ta dingin platform ṭha tak a hang nih a. Kha lei khan hlasak thiem hai, mipuiin ei hlutsak theina ding tiin hi platform hi kan siem a nih a. Kha lei khan hi keini Pyramid Production House hai hi, hi nekin mipui khawm kan fiel nuom chu mi lo hlutsak pek pei ding le, hma tieng peia khawm kan thil thaw tinreng a mi lo thlawp a, mi lo hlutsak pek ding ka hung fiel nghal che. Really delighted this evening to release Ka Hmangai Muolkhawpui, which has been the production of the Pyramid Production House. And I'm extremely delighted also to be present here this evening in this auspicious occasion. My heartfelt gratitude to the organizers of this evening program, the Pyramid Production House, and I'm also pleased to be here and pleased that I am able to stand here in front of every one of you. And for that matter, I give my thanks to the Almighty. Vawizan hun ṭha le hun lawmum tak el a Pyramid Production-in Ka Hmangai Muolkhawpui December kum 2024 laia tlangzar dinga um kha harsatna neu neu leiin tlangzar theina um naw a, hi vawizan hun remchang taka hieng lai hmuna Ka Hmangai Muolkhawpui Director Pu Lalneilawm Inbun le Pyramid Production House hai chunga hi hun ṭha tak el tlangzarna dinga chanvo hlu tak an mi pekna chunga ka lawmthu an chunga kan hril a nih. Ka Hmangai Muolkhawpui siema um hi Pathien kuoma inhlanna neiin tlangzar an pei nghal ding a nih. Hin music video a siemin a um a. Chu chu music video chu tuta hun le darkar hin i ropuina dingin kan tlangzar a. Lunginsiet takin nangin Muolhoi khuo ta dinga malsawmna la ni pei thei dinga mi pawm pek dingin i kuta kan inhlan che a nih.